La meg fortelle om et merkelig sted. Fiskeværet Lunvik, der allting kan skje. Der 3 rare sjøboder danser på rekke, mens jeg skrøner om sjøsprøyt og saltvann på dekket. Hvis kranen er trist, ja da drar vi en vits om trålet som gnåler og håver en fisk. Hoppa ner i båten, ta och häng med till fiskebyn Lundvik där allting kan ske. Där 3 röda sjöbodar dansar så läckert och jag drar historier om vågor på däcket. Om livet känns trist, då drar vi en vits om trålen som kör runt och hovar in fisk. Lad mig fortælle om et sjovt sted, jeg ved. Fiskerbyen Lundevi, hvor alting kan ske. Mens 3 sjove huse, de danser på række, fortæller jeg om skumsprøjt og saltvand på dækken. Hvis kranen er trist, ja, så tager vi en vits, og trålet der vrisser, mens han fanger fisk. Let me tell you about a strange place I know. A tiny fishing village called Cozy Cove, where 3 funny warehouses dance in a row, while I spin tails back to sea on the bow. If Quania's sad, we just say something foolish about trawler who's fretting and hauling up fish.